Raithuboga Tingwang zan gasu mathiutu salam thiukhai-e. Thainai iniu dinrabo haira Christian woman, Tingwang tu chakhuang kathiubo pui khatdi Tingwang tu kasibo pui gu lunlung. Haise aliu raibo gu Peter padum 3 chalad riang 3 khatdi 4 gasu niu ngaolune. Tingwang niu katikhaibo maipui gu lunlung kawibo haise aliu ngao-e. Chiudi aliu Christian maipui gu lunlung haira aliu phai tani ganiu makge, aliuniu tatiu chalan ngao kawibo khaibo niu makge, aliu pon kam kamwibo niu makge, chiudi aliu Tingwang tu chakhuang kathiubo pui khat thiu-e sai, aliu khai rili kawibo, aliu ngamkam kawibo, agi banaibo, kasut sibo, khatdi njiangbo, sise aliu lungga niu padrabo-e. Khatdi Tingwang siniu aliu ringtingga khairai rabo-e. Sichiusai aliu hai Tingwang tu chakhuang kathiubo khatdi Tingwang tu kasibo pui-e chiujiu aliu ngaolune.